Rorel tute bungruk na tin Israel at hati chuan lalpa mit mo in thil an lo tiswal le ta a ti chuan lalpan Midian ho kuta kumsari a omtira tin Midian ho te chu Israel ho te laka chuan an lo chak ta hle a Midian ho te awang chuan Israel thate chu tlanga te puka te kula te an birua tin heti hi nia Israel ho ten thil an han chin te hian Midian ho te Amalek ho te khochak fa te ho chu an han chowa an han beya omhun an han khuara Gaza thlengin le thil tro te chu an ti chiat saka Israel rama ei tu reng reng an zo lo biram te bong te sabeng tung te lamin an ran rol te le an puan in te nen an thoka khawang mai in tam tak an thok si thina an ma ni le an sanghong sei te chu chiar sen po an ni lo ram chu ti cheturin an kal thina ni chuti chuan Israel ho te chu Midian ho awang chuan an lo re thei ta hle maya tin Israel a thate chuan lalpa chu an au ta a tin heti hi nia Midian ho awanga Israel thaten lalpa an han au vele chuan lalpan Israel a thate hna chuan zol nei a ron tira ani chuan an hna lalpa Israel te pathian in heti hian ati ani ai gupta ramata ka hruai chho chewa boya ta ka hruai chuak chewa ai gupta ho kuta ta le ne che tu che u zong kuta ta chu ka chan chuak chewa in ma atan ma ni chu ka no chuaka an ram chu ka pe chewa tin ke hi lalpa in pathian ka ni hi hengin omna ram nei tu amor ho pathian te hi in hlau hlek tur ani love katia nima sela ka thu soi chu in pom si lo atiani tin lalpa vantir ko alo kala ofra kho a abias ritmi joasa sasothing hnuaya athuwa tin afapa Gideonan Midian ho te mu thei lo turin grep sor na khura bu alo vua tin lalpa vantir ko chu anena aronin lara anena nang mi chakhwai sen lalpa chu inena a ome atia tin Gideonan anena o kapu lalpa kan nena a omsi chuan engtiziange hetianga kan chunga thila lo thlen si min thla tu te khan lalpa nai gupta ramata chu min fuai chhawani lomni tia athil ti mak tak te min fril thin te kha khoya nge ani zo tak tuna zong lalpan min thlau thader to a Midian ho kuta min peto alom atia tin lalpa chuan ama chuwa ena anena he I chakna hian kalla Israel ho hi Midian ho lakata chanda mangche katir je ni lomni atia tinani chuan anena o lalpa engtin nge Israel ho te hi kahan chandam te lula ngai te Manasia thla zinga namre theiber kan nia keila hi ka pa chung te zinga te ber kan isia atia tin lalpa chuna hena inena ka omzel don alom ti chun Midian ho chu pakhat ang main ine vek mayang atia tin ani chuna hena imit tlung ka lo ni chuan nangma nge in mi bia ani ti chin chiana engemaw mi entir ta che ima hlantur thilpek ka wala ka inena ka local le ma lo chuan hetata hi khongai takin local bo hau suang che atia tinani chuan I local le ma lo chu ka lo omrenga nge atia tin Gideon chu aluta a kel no le changphut efa khat doidim te lo abot saya asa chu fonga ada a atui chu bela ada a tin sasothing noya anena chuan aron kenga aron hlana tin pathian vantir ko chuan anena sa le changdoi dim tel lo kha la langin he lungchunga hian da la atui kha bun chuak ro atia chuti chuan hantia chuti chuan lalpa vantir ko chuan atiang ken mor chuan sa le changdoi dim tel lo chu a han khoya tin lunga tang chuan mei a lo chuaka sa le changdoi dim tel lo chu akang ral ta veka tin lalpa vantir ko chu a mu theilova akal ta a chuti chuan Gideon chuan lalpa vantir ko ani ti a hreta a tin Gideonan e khayo o lalpa pathian lalpa vantir ko chu amai chan nge ya ka mu tak chu le atia tin lalpa na hna thlamuang takin omla hlausu ithilawang atia chuti chuan Gideonan chuta chuan lalpa tan mai cha ma siama Jehovah Salom avua tun thlengin abias ritmi te khuwa ofra a alom ring ani tin heti hiania chu zan veka chuan lalpa na hna ipa bongpa pahni na kumsari mi chula langin ipa nei ba ala mai chami ti chimla abula aseri hi kitro tin he kulchunga hian kongjong nei te in
lalpa i pathian tan mai cham siam langin bong pa pani na chu la la aseri iki tur thing mangin halral thil hlan lan ro atia chuti chon Gideon a chuan a chial lo te zinga mi soma hruaya lalpana hne na asoyang chuan atita a tin heti hi nia apa chung tele khopuya mi te chu a hlau awangin chuna atingam lova zana atiani tin khopuya mi te chu zing taka anan tho chuan ngai te ba lamai cham chu ti chimin alo oma abula asari chu ki thlukin alo oma mai cham siam chunga bong pa pani na hlan chu alo om tamaya hei tu ti nge moni chule ti in anin behloma tin anhanin zoa anhanin dabvel nu chuan Joasa fapa Gideon ti alo ni ring alom mole antita a ti chon khopuya mi te chuan Joasa hne na ifapa chu han throi chuak ro athingei turani ba lamai cham ati chima wangle abula aseri aki awangin antia tin Joasa chuan ama ron king tu zong zong te hne na chuan ba la chu in tandona ni mo ama chu in humdona ni mo tupo ama chana piang chu zinga la la hian ti hlum tur ani pathian ani chuan amai cham ti chim awangin in tran chapang miang atia chuti chuan amai cham ti chim awangin ba lan ama king ro se ti in chumini chuan Zerubaala avo ta a ti chuan Midian ho zong zong tele Amalek ho tele khochak fa te chu an pung khom chiama luyan kana Jezreel ruama aning kula nima sila lalpa tharau chu Gideon chunga alo thlenga tin to torot a han hama Abiesrit ho chuan an pan khom ta chiama tin Manase ho zong zong zinga mi te Atlantira chung ho po chuan an pan khom ta chiama Aser ho hne na te Zebulon ho hne na te Naphtali ho hne na te po mi te Atlantira an ni po chuan an han fin ve ta a tin Gideon an pathian hne na isoyanga keima kuta Israel te hi ichandam don chuan ngai te Frizola beram mul kada anga beram hula chau chuan dai alo oma leizong zong chu alo ro vek chuan isoyangin keima kutin Israel te hi ichandam don ani ti ka hria ang atia chutiang chuna lo ninge ya atuk jing taka ahan thoa beram hul chu ahan me sor chuan beram hulami chu dai berbu khat zet ahan sor chuak tamai sia tin Gideon an pathian hne na ka chunga thinrim su ang che voi khat chau ka han soile te ang khongai takin voi khat tal beram mulin mi fia tir le ang che tun tuma chuan beram mul chau chu lo hul sela leichung zong zonga dai lo om le thung ro se atia tin chu tiang chuan pathian in chumi zan chuan a ron tia beram mul chau chu alo hula leichung zong zonga chuan dai alo om ta thunga